çocuğun inanılmaz bir yeteneği var. Gerçek bir polis sireninin sesini o kadar mükemmel çıkarabiliyor ki yoldaki arabalar duruyor. Sadece izle. Bir gün siren sesiyle polislere şaka yapmaya karar verdi. Ama polislerin ona yaptıkları herkesi şok etti. Sana göstereceğim. Ama önce eğer Allah'ı seviyorsan beğen ve abone ol. Eğer beğenmez ve abone olmazsan bu Allah'ı sevmediğin anlamına gelir. Onun için yorumlara bir kalp bırak. Bak, polisler inanılmaz etkilendi. Onu devriye arabalarının resmi sireni yaptılar. O en azından bir beğeniyi hak ediyor.